Halo semuanya, bertemu lagi di channel Faras ID. Mungkin sebagian orang tidak pernah mendengar nama bunga lawang. Walaupun nama depannya bunga lawang ini bukan termasuk jenis bunga pada umumnya. Bunga lawang ini adalah salah satu jenis rempah-rempah yang unik dan kaya rasa. Nah, biasanya bunga lawang sering digunakan sebagai penyedap makanan karena memiliki aroma yang khas. Selain untuk masakan, bunga lawang juga biasanya dijadikan sebagai obat-obatan herbal yang dipercaya memiliki banyak manfaat. Nah, apa saja manfaatnya? Yang pertama, anti jamur dan antibakteri. Menurut Korean Journal of Medical Mycology, bunga lawang memiliki sifat anti jamur dan antibakteri yang alami. Bunga lawang bisa mengendalikan jenis jamur tertentu seperti Candida albicans. Jamur ini biasanya menjadi penyebab infeksi jamur yang paling umum. Yang kedua, berfungsi sebagai antioksidan. Bunga lawang diketahui kaya akan antioksidan. Antioksidan yang cukup dalam makanan dapat menangkal radikal bebas dan mencegah perkembangan penyakit kronis. Yang ketiga, mengatasi flu dan batuk. Selain antioksidan, bunga lawang diketahui mengandung asam sikimat yang tinggi. Menurut penelitian, kombinasi asam sikimat dan antioksidan quercetin dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Nah, dengan begitu, tubuh mampu melindungi dirinya secara maksimal dari serangan penyakit yang diakibatkan oleh virus. Yang keempat, mengatasi gangguan tidur. Bunga lawang juga banyak digunakan untuk mengatasi berbagai gangguan tidur. Dalam pengobatan tradisional, ditemukan fakta bahwa bunga lawang memiliki sifat penenang ringan yang dapat membantu menenangkan saraf. Yang kelima, melancarkan sirkulasi darah. Bunga lawang juga merupakan sumber zat besi yang baik untuk tubuh. Zat besi ini dapat membantu meningkatkan produksi sel darah merah. Dan hal ini mampu meningkatkan tingkat energi dengan meningkatkan sirkulasi pada tubuh. Nah, sahabat Faras, itulah tadi beberapa manfaat dari bunga lawang. Semoga informasi tadi bisa bermanfaat untuk sahabat Faras semuanya. Dan seperti biasa, sebagai penutup, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel dari Faras ID. Sekian dulu materi video saya kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.